Xib fwb Nkauj Hli, kuv xav laib ib tug los pab rau sab kev lag luam, xws li xab phob mus rau sab kev khwv nyiaj, vim kuv yog ib tug neeg nyiam khwv nyiaj. Kuv yeej nyiam khoom muaj hmoo tab sis kuv xav laib yam pab rau sab kev khwv nyiaj xwb es kuv yuav siv yam twg yom? Koj los siv kom tau me xib fwb Nkauj Hli tus niam nkauj hu nyiaj niam nkauj hu kub no mus pab koj na. Kuv tus niam nkauj hu nyiaj niam nkauj hu kub no ces nws yuav pab mus rau sab kev uas yog koj yog ib tug neeg koj nyiam khwv nyiaj xwb os, ces tus no mas pab mus rau sab kev uas hu nyiaj hu txiaj yom, kom koj muaj lag muaj luam los koj uas lag luam los tas li tsis tu ncua, tub lag luam kom muaj tuaj tas li tsis tu ncua no los mas, thiab pab mus rau sab kev uas kom koj pluas noj pluas haus los tsis tu ncua no na. Ces tus ntawm no txiv hauj sam lawv yeej xuj zoo zoo los lawm yom. Koj nug kuv hais tias kuv hais npaum li ntawd kuv puas siv, puas tau pab kuv li cas li cas yom. Kuv yog ib tug uas kuv tus no mas kuv twb teev hawm thiab kuv twb siv puag xyoo 2016 17 lawm, 2016 2017 los lawm na. Ces tus no ces txij thaum kuv pom los ua lag luam no ces muab hais zoo cuag li kuv piav dab neeg rau nej thiab os, kuv tsis tau los siv khoom muaj hmoo ces kuv ua lag luam yeej me ntsis nyuaj, tsis tshuav ncej tes rau los mas luag tej tias koj muaj zoo dag zog muaj zoo tswv yim los tsis cuag koj muaj hmoo ces yog yus ntag lauj. Ces txij kuv los siv khoom muaj hmoo pab ces zoo nkaus li kuv ua dab tsi yeej nce tes dua thiab no na yom. Tos yus ntseeg khoom muaj hmoo thiab los yus los siv khoom muaj hmoo ces yus ua dab tsi yeej nce tes dua qub thiab no na. Es nej leej twg ho xav tau tus niam nkauj hu nyiaj niam nkauj hu kub no coj mus pab rau kev lag kev luam no los tsij los siv los yoom kom tau ib tug pab koj. Koj yog ib tug neeg uas koj tsis muaj kiab muaj khw, tsis muaj lag luam online li luag tej los xij, tsuas yog koj nyiam khwv noj khwv haus xwb ces koj muaj ib tug txawb rau koj lub vaj lub tsev xwb, rau koj pluas noj pluas haus tsis tu, koj tsis txawj khwv los koj muaj tus no nyob hauv vaj hauv tsev ua rau koj tej me nyuam mus khwv tau no los mas na. Ho koj ho txawj khwv los ua rau koj khwv los tau, koj mus khwv nyiaj khwv txiaj los nce tes, pluas noj pluas haus los muaj tas li tsis tu ncua no los mas. Ho nej cov uas xav tau coj mus qhib kab neeb kev yaig, xav tau ib nkawm coj mus txhawb kab neeb kev yaig, qhib ncej nyiaj ncej kub rau nej los nej yeej tos tau tib si. Kuv yog txiv neeb txiv muam, kuv yog niam neeb niam tshuaj, nej yuav ntawm kuv los kuv yuav txhawb koj hmoov, yuav xuj yuav txhawb nws tus txuj tus ci rau nej, qhia nej npus xav kom raug raug vib thi kom nws pab nej na yom. Nej twg xav tau sau ntawv ncaj qha rau kuv tus npawb vov es yog 92894269 los yog message rau kuv kuj laib na yom, message rau kuv li Facebook kuj tau na, los yog sau ntawv rau kuv tus npawb vov es kuj tau. Nej nug nug hais tias niam laus nyob rau sab Suav teb koj xa puas tau? Muaj, kuv muaj taj lim xa tau rau nej. Nej twg xav yuav mus saum kuv li thawj xyam xos kuv lub txaj txaij, kuv xa tau rau nej los yog khuv yim yuav ntawm cov taj lim uas tso daim live daim video daim swj pheem no lawv muaj xa rau nej na. Es ntawm no kuv yog xib fwb Nkauj Hli, thov kom koj yog tus muaj hmoo, koj yog tus hmoov txog koj los pom daim live daim video no los lawm sau lej cuaj cuaj txais koj hmoov.